Timor-Leste atu tama ASEAN, ajenda ne'ebé maka komplikadu tebes. Tanba ne'e labele demora ba formasaun governu atu pose ba membru Parlamentu foun presiza lalais, nune'e governu bele halo planu no programa. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, Tersa kalan. Prezidente Repúblika dehan iha prosesu formál barak tenke kumpre no haree difisil ba sira. Primeiru tenke kumpre lei dentro de 15 dias. Parlamentu foun tenke hahú servisu. Di'ak, se bele halo dia 12, di'ak liu. Maibé importante mak halo iha prazu be obrigatóriu lei ne'e. Dentro 15 dias, hahú ohin, dia 6, mais 15. Mas se halo mais 15, dia 21, tarde demais, tama. Entaun, agora tenke halo sedu uitoan. Pelumenus dia 18 ka nune'e tenke iha ona governu. Prezidente dehan, haree ba kestaun sira-ne'e atu fó pose ba membru Parlamentu Nasionál foun presiza lalais. Atu pose iha sá loron sei ko'alia ho partidu rua, CNRT ho PD. Depois mak sei ko'alia dala ida tan ho Prezidente Parlamentu hodi haree loron ne'ebé mak atu pose. Emerenciana Pinto, STL News.